gua. Tapi lu tahu, setiap bulan lu harus setor anaknya. Anaknya? Ya. Maksudnya anaknya apa aja tuh, Pak? 10%. Oh, 10%? Ya. Setiap bulan peceng. Peceng? Ya. 100.000? Iya. Jadi setiap bulan lu setor harus 100.000. 100.000. Sakit gigi Mamat. Kalau pakai gigi Bang Mali bisa kali ini. Kencang dah. Nah. Ya, beres. Pak. Baru tiba. Gak seimbang ngomong lu, nggak lupa lu ya. Waduh. Ini, lagi ngerjain ini nih. Itu tambelan gua tuh. Tambelan apaan? Ban. Tambel ban gitu ya, tambelan. Emang baju. Lu udah berapa lama kerja bengkel begini? Wah, nunjuk ke kaki. Lah, lama juga sih, Pak. Kapan mau maju lu? Hah? Hah? Buka bengkel. Masa gitu-gitu juga? Lihat di mana-mana kan hebat. Ah, rongsokan semua lo. Lu biar gini-gini onder deal, Pak. Ya, biar ondel deal juga itu nggak ada artinya, Mat. Yang berarti dong, yang berharga. Yang berharga? Ya kan kalau yang berharga kan mesti pakai modal, Pak. Iya, masa nyolong. Pakai modal. Nah, zaman sekarang kemajuan, pengen kemajuan tuh bisa, Pak, zaman sekarang. Gimana mesti pakai modal kan? Ya kan? Oh, belum modal. Modal. Pinjam aja di bank. Hah? Di bank. Wah, kalau berurusan ke bank mah repot, Mamat, Pak. Orang lain bisa triliunan. Lari nggak apa-apa. Iya, orang lain. Kalau Mamat mah kalau urusan ke bank mah repot. Yang ke bank tuh yang orang bisnis gedean. Biar lu emang udah kecil pendek nggak apa-apa. Nggak apa-apa. 1 juta, 2 juta bisa. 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 Tapi kalau modal Mamat mah, kalau ngiridit, bisa ketawain, Pak. Bagaimana lu kalau ada yang modalin? Mau, Pak. 1 juta jadi ada yang modalin, mau? Mau dong. Mau. Gua menolong lu, gua kesian sama lu. Udahnya kecil kuntet. Jadi kalau gua modalin mudah-mudahan kan? Mau, Pak. Bisa maju lo. Bisa, Pak. 1 juta. 1 juta gua kasih. 1 juta. Ini sejutaan ya. Ya. Juta. Ya. Juta ya, Pak. Itu? Ini maksud gua nggak usah lah. Ini 1 juta nih, 1 juta. Yang itu bakal siapa tuh, Pak? Ya ini gua urusan gua. Tapi, lu tahu, setiap bulan lu harus setor anaknya. Anaknya? Ya. Maksudnya anaknya apa aja tuh, Pak? 10%. Oh, 10%? Ya. Setiap bulan peceng. Peceng? Ya. 100.000? Iya. Jadi setiap bulan lu setor harus 100.000. 100.000? Iya. Jangka 3 bulan, lu nggak mampu bayar, lu rumah lu gua buslah. Hah? Saya ngontrak, Pak, di sini, Pak. Bukan rumah saya, Pak. Rumah Pak Amir. Ngontrak? Ngontrak. Waduh, payah lu, Mat. Ya tapi nggak apa-apa, biarpun kalau itu lu nggak bisa tanggung jawab, kalau dalam jangka 3 bulan lu nggak kuat bayar, malu kek nenek lu gua bawa. Wah, apaan? Masalah mah nenek saya dibawa. Itu jaminannya. Gua oper jadikan TKW. Sono ke Iran. TKW? Ya, atau ke Iran, atau ke Arab, atau ke Irak, gua oper. TKW apaan sih, Pak? Lu kerja di sana. TKW singkatan dari apa, Pak? TKW, masa nggak tahu TKW? Lu goblok sih lu. Ya, saya nanya TKW singkatan dari apa? Artinya TKW itu gue juga nggak tahu. Kalau tunjuk TKW, tenaga kerja wanita. Wah. So tau lu segitu miskinnya lu. Ya, ini 1 juta nih ya. Lu udah berapa lama jadi orang miskin lu? Nggak kehitung deh, Pak. Belajar kaya kayak gua. Iya benar. Siapa lagi yang mau minjem duit? Gua. Oh, sama Bapak. Boleh. Ya. Oh, nanti apa gua kemari? Gua kemari nih bakalan ya. Sebulan sekali. Iya. 10%. Iya. Iya beres. Happy happy. Iya. Juta. Wah, baik benar tuh mau boker. Bakal Suka meminta diriku, apa kau tak sudi menepati janji? Aku tak sudi menyintai dirimu. Bukan ku tak suka menepati janjimu. Bukan ku tak suka. Bila abang buta. Halo, Memres. Ya. Gua kata sepeda nggak ada orangnya kali, jalan sendiri. Orang-orang sama sepeda ditaekin. Hei, taekin dari sana jadi tuntun, bego. Ini habis muter-muter. Ah, dari mana lo? Panbai dong, panbai. Ya. Panbai. Bella kenal panbai. Apa sih panbai? Sepeda santai. Eh, Mama. Apa itu? Dong. Apa? Klub 01. Artinya? Klub perkumpulan 001. Nggak ada duanya. Klub 01. Klub 01. Eh, lu kan belum dari nomor 1. Eh. Soalnya baru setengah. Orang mah kalau yang masuk grup, ada juga macam masuk grup. Lalu lu ketahui kemari aja nggak nyampe. Lu orang-orang pada naik sepeda, sepeda lu tuntun. Iya. Habis dari turunan. Eh. Eh, lu mah mestinya main sepeda yang rodanya 4, yang belakangnya 3 tuh. Emang anak kecil? Eh. Lu udah gede. Ya. Wah, lu jangan deket-deket dia. Iya kan? Eh, barusan denger. Eh, ini ngomong-ngomong boleh minjem di mana nih? Keren nih, Mak. Minjem. Orang kalau nambah sepeda, Mas, sepeda orang yang suka dipakai, orang datang terdiambil repot lo. Eh, jangan sembarangan ya. Nyangka-nyangka boleh minjem. Lu pakai jam tangan apa dua? Nih, yang satu. Apa? Waktu sini. Ini yang satu lagi, waktu Iran. Oh, jadi ini waktu Indonesia Mbak, di sini. Ini? Ini Iran. Iran. Oh. Oh, dia bareng sama anu bom kemarinya. Lah, emang udah soal. Amat. Barusan tuh dengar suara. Suara kok biru, Mak? Hah? Itu orang Belanda. Belanda apa Jokowi? Barusan tuh suara Lu kemarin dikit jangan deket semangat lu. Barusan suara bagus bener tuh. Suara siapa tuh? Suara siapa tuh? Oh. Boleh juga tuh satu lagu lagi nih. Satu lagi mata. Oh. Wah, mungkin gendut aja lu, Mat. Dia cemburu. Cemburu, cemburu. Satu lagi. Sombong lu diterima mana, Mat? Amat. Satu lagu lagi boleh, satu lagu lagi, satu lagu lagi. Satu lagu lagi ya. Nih, kalau satu lagu ya 20. Satu lagu lagi. Eh, ini ngomong-ngomong lu udah tau dari mana ini? Bisnis, bisnis. Ini bener nih. Ada yang ngasih jalan. Mamat ada yang ngasih jalan. Oh, lu ada yang ngasih Jalan mana, Mas? Jalan Serpong. Jalan mana? Satu lagu lagi. Nyanyi. 20, 20. Mau nggak nih? Kalau nggak mau saya ambil nih. Mau. Lagi. Jangan udah dikasih jangan suka diambil lagi, borok palaan. Sikut. Lah, sikut kagak borok, pala borok. Nyanyi nih. Jangan kau tinggalkan aku. Orang di Ah. Bukan sanggup hidup bila tanpa Bang Mamat. Ho, asik. Kemana, Mak? Setan lu. Antara kita Ini ongkos. tak mungkin kan membeku cintaku cinta Ah. cintaku padamu tak akan berakhir sampai akhir hayat jasad bergalang tangan itu. Itulah sumpahku kasih. Lu jangan deket dia aja dong, Mat. Jangan diputus tengah jalan dong. Nih gua pulangin itu nih kalau deket dia aja mah nih. Mana? Ini buat gua.